Agama hangkong nyang hana ipeukong lé nanggroe. Nanggroe tidak akan bertahan lama apabila tidak didukung oleh agama. Nyan ingat. Peue ka haba nyan na agama, sifat jih agama atau kon, pokok jih nyan neumat ikreh. Na neuseumayang, hana neuseumayang, haba nyoe neumat ikreh. Na neujak beuet, hana neujak beuet, haba nyoe neukab ikreh. Meunyoe geubi umu panyang lé Allah Taala geutanyoe uroe nyoe nyang na umu uroe nyoe geubi panyang umu 20 thon nyang akan datang, teubukti teungoh takalon. Kiban agama meunan nanggroe, kiban nanggroe meunan agama. Maka, pemuda dan pemudi adalah elemen yang sangat menentukan kehidupan di masa yang akan